Na objeto mejora el manera de monitoring del Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, yaman upgrade ya ahora el maga monitoring equipments kaya instala na estasyon del PHIVOLCS na syudad, principiando na di ila intensity meter, satellite y solar panel. Tiene también sila ahora el strong motion sensor, na data que ta puede obtener el equipo, puede este usa para la construcción de maga edificio. Tiene también ya instala el short period sensor, responsable para man detect el distancia y dirección del temblor. They were able to install this satellite dish, the solar panel. There are three instruments that they were able to install. Yung una sa lahat, yung strong motion instrument with the solar panel, satellite dish with the GPS and the intensity meter, and of course yung sensor po na for strong motion. Mayoría del mga equipo con Global Positioning System ya o el GPS. En tal caso, según tiene ocurrir fuerte temblor na ciudad o parte del región, directamente con este man transmit para na oficina central y na monitoring station del nación de Japan. And yung pinakabago ngayon, yung JMA o kaya JICA PHIVOLCS combination in monitoring of earthquakes for Japan and Philippines. Yung na-install po dito, yung sa strong motion earthquakes, this is transmitted directly to Manila and Japan kung sakali if there's an earthquake. And of course, ang makikita lang po namin dito is the intensity level of an earthquake during from the detection of the strong motion equipment. Más de 2 millones de pesos el fondo que aloca en este proyecto. El cosa ahora ta usa moderno equipo el PHIVOLCS na ciudad, amo también el equipo ta usa ahora el nación de Japan. Parte este proyecto na programa del gobierno en preparación na mga calamidad como el temblor. Base na monitoring del PHIVOLCS, el primer temblor ya registra este año ya ocurrido el enero 1 a las 3:02 del madrugada. El epicenter de este 2.8 magnitude temblor local na southwestern part del Mindanao, cerca na lokasyon donde ya ocurrió el 1897 earthquake y tsunami. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.